Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk fali ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Ita hatene katak moras dengue daudaun ne'e ho númeru ne'ebé sa'e maka'as iha rai-laran, i liuliu iha sidade Dili. No oinsá maka bele halo prevensaun ba moras ida-ne'e rasik, i liuliu iha suku ne'ebé afetadu maka'as, oinsá mak bele servisu hamutuk ho autoridade lokál, ho komunidade sira, hodi halo prevensaun no mós hodi kombate moras ida-ne'e rasik, i iha ona estúdiu mini Televizaun Timor Post live streaming, ita-nia bainaka, ita-nia xefe suku Bairru Pité, mana Joaninha Alves Soares. I nia sei lori ita hatene kle'an. Tanba ita mós hatene katak suku Bairru Pité hanesan suku ida ne'ebé mós afetadu maka'as ba iha moras dengue ida-ne'e. No ita atu hatene kle'an, mai ita dada lia hamutuk ho ita-nia bainaka, mana xefe suku, mana Joaninha Alves Soares. I bondia, benvindu. Bondia. Ha'u-nia bondia no dadeer di'ak mós ba ha'u-nia maluk, liuliu ba komunidade suku Bairru Pité, ao mesmo tempo, populasaun no sosiedade no maluk diáspora hotu. Dadeer di'ak ba ita hotu. Ya, mana di'ak ka lae? Graças a Deus, ha'u iha kondisaun saúde ne'ebé di'ak tebes. Amen, amen, amen. Hanesan ita-nia tópiku kona-ba kazu dengue ne'ebé daudaun ne'e sa'e maka'as, prinsipalmente iha suku Bairru Pité ninian. I ita hatene katak hanesan autoridade lokál, klaru ke iha papél ne'ebé boot tebetebes, oinsá maka bele mobiliza ita ninia komunidade sira, hodi halo limpeza ka oinsá, maibé ha'u hakarak hatene liu, oinsá hanesan autoridade lokál ita-boot nia haree kona-ba kazu dengue ne'ebé sa'e maka'as daudaun ne'e. Bem, hanesan líder komunitáriu, sente triste loos. Tanba haree ba situasaun papél Ministériu Saúde nian, liuliu ba halo prevensaun ba dengue, postu administrativu Dom Aleixo sa'e maka'as tebes. Sa'e maka'as tebes, liuliu iha suku Bairru Pité, ho ninia kuantidade ou númeru 327. No kosok-oan ida konsege lakon vida. Entaun, situasaun hirak ne'e halo ami hanesan líder komunitáriu preokupa tebes, tanba saida mak tenke akontese iha buat, liuliu ba moras dengue ne'e. Entaun, ami esforsu no buka meius oinsá para atu bele halo liña kooperasaun servisu di'ak ho Autoridade Saúde Munisipál Dili. I, infelizmente, iha fulan kotuk ami halo ona enkontru ho sira saúde atu haree ba kestaun liuliu ba prevensaun ba iha moras dengue refere. Sin, iha suku Bairru Pité rasik iha aldeia hira no aldeia ida ne'ebé maka afetadu maka'as liu ba kazu dengue ida-ne'e? Iha suku Bairru Pité nia totál de aldeia iha 26 aldeia. 26 ne'e aldeia ida ke boot liu iha 31 suku iha munisipál Dili, liuliu suku Bairru Pité. Ami seidauk iha klasifikasaun para atu hatete katak, no indika katak aldeia ida-ne'e mak hetan risku boot tebes ba iha moras dengue. Maibé, iha dadus ne'ebé ami hetan no parseria ho NGO Menze sira, ne'ebé mak iha dadus hatete katak aldeia Niken, Fuslam, ninia dengue sa'e maka'as demais. No konsege rezulta ki'ikoan oan ida hanesan ohin ha'u dehan mate. Loloos ne'e fatór prinsipál ne'ebé kauza hodi hamosu dengue ida-ne'e mak saida? Nia kauza husi moras dengue ne'e, primeiru maka uma laran. Ninia uma laran ne'e tenke hamoos hela de'it no lixu labele barak iha ne'ebá. Maibé, infelizmente, ami fahe ona informasaun. Dala ruma, ita-nia konsiénsia de ser umanu ne'e mak seidauk másimu. Tanba iha suku Bairru Pité, ami iha kalendáriu fiksu ba limpeza jerál. No ami nafatin apela ba líder komunitáriu sira, liuliu ba na'in aldeia sira para atu bele halo limpeza iha semana-semana. Ne'e mak ne'e kauza maka'as liu, husi oinsá atu bele hadi'a no hamoos uma laran tanba susuk ne'e, ninia moris ne'e iha saluran laran ladún iha, maibé nia iha liu bee nalihun hanesan nariz-fatin, saluran sira ne'ebé mak ita prodús sai mai hanesan bee fo'er sira-ne'e, no nia moris liu iha hanesan ita konsidera fatin lixu. Ida-ne'e hanesan ami konsidera katak presiza tebetebes atu kada família sira hamoos ida-idak nia uma laran. Oinsá mak ita mobiliza? Será que ita bá iha terrenu hodi aviza ba iha komunidade sira katak ida-idak tenke hamoos ninia uma tati sira, uma laran, ka oinsá? Ami-nia maneira oinsá para atu bele ida-idak hamoos la. Hanesan ohin ha'u dehan. Primeiru, ami kalendáriu fiksu ba limpeza jerál. Segundu, ami fó-hatene avizu ba iha komunidade sira. Terseiru, ami tenke halo parseria de servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, liuliu iha sentru sira ne'ebé mak estaka iha Dom Aleixo. Para sira mós bele kontinua sira-nia papél ida hodi ai-moruk ba rega susuk, no tau mós ai-moruk abate ba iha bee. Ninia prevensaun ne'e mak tolu ida-ne'e mak prinsipál liu. Será que durante ne'e be maneira prevensaun tolu ne'e, ne'ebé ita-boot sira implementa daudaun ona iha? Infelizmente, ida ohin ha'u mensiona limpeza jerál ne'e, ami la'o hela de'it. Segundu, rega susuk ne'e, Ministériu Saúde konsidera katak ida-ne'e mak afeta tebes. Ida-ne'e mak sai tristeza boot ida ba ami hanesan líder komunitáriu. Tanba ami-nia papél ne'e maka mobiliza, organiza. Maibé kuandu ko'alia kona-ba kestaun lojístika nian hanesan ai-moruk buat sira-ne'e, ne'e papél Ministériu Saúde nian. Liuliu sentru sira ne'ebé mak estaka iha Dom Aleixo. Ami la hetan ida-ne'e. Iha Niken konsege rega de'it, maibé sira konsidera ida-ne'ebé risku. Sira ne'ebé mak hanesan iha kauza ne'e, sira la konsidera. Ida-ne'e, ne'e hamate loos ita ninia servisu ida halo prevensaun. I terseiru, la iha ai-moruk abate ne'ebé maka atu tau ba iha bee. Ne'e ami enkontru iha munisipál Dili, ha'u rasik mak kestiona situasaun ida-ne'e no problema ida-ne'e. Maibé ha'u hetan resposta ida ne'ebé ke halo ha'u sente hanesan katak ita konsidera ema nia vida ne'e hanesan plástiku ida ke la folin. Ne'e labele. Entaun be alternativa saida maka husi ita-nia governu be tenke foti ho situasaun ne'ebé ohin loron ita enfrenta daudaun ne'e? Semana rua kotuk bá, alternativu ne'ebé mak governu foti liuhusi Sentru Saúde Comoro sira, sira halo sosializasaun. Sira halo sosializasaun ba iha 26 aldeia iha suku Bairpite. No sira-nia sosializasaun ne'e ko'alia kona-ba oinsá halo prevensaun ba moras dengue, no oinsá nia prosesu kuandu hetan ona kauza no identifika katak oan ka ita-nia bei-oan sira, ka ita-nia sobriña, sobriñu sira hetan moras dengue, no oinsá atu bele halo tratamentu primeiru no tuirmai ba prosesu tomak iha Hospital Guido Valadares. Oinsá ho ita-nia maneira sosializasaun tanba ita hatene katak komunidade balu la iha koñesimentu kona-ba saida mak susuk Aedes aegypti ne'e. Ne'e oinsá husi autoridade lokál nia be maneira halo sosializasaun ho komprensaun ba komunidade? Klaru. Basically ne'e tenke, komunidade tenke hatene katak saida mak susuk Aedes aegypti ne'e. Primeiru sira tenke hatene loos. No ninia prosesu da'et ne'e oinsá. No ninia prosesu halo tratamentu ne'e oinsá. Ida-ne'e maka agora daudaun Ministériu Saúde, liuhusi Sentru Comoro Saúde, no mós postu sira ne'ebé mak estaka iha suku Bairpite, halo hela sosializasaun atu bele partilla no hodi loke koñesimentu komunidade sira-nian. Oinsá ho be rekursu umanu ne'ebé husi governu destaka iha Sentru Saúde Comoro, Sentru Saúde sira ne'ebé hola parte iha be postu Dom Aleixo ninian, sufisiente, la sufisiente hodi atende bainhira kuandu be pasiente ruma ne'ebé presiza atende urjente? Infelizmente, pesoál saúde ne'ebé mak estaka iha sentru no postu sira-ne'e, primeiru, ha'u haree katak seidauk sufisiente. I segundu, fasilidade. Fasilidade. Por ezemplu, ambulánsia. Ambulánsia ne'ebé maka se kauza ne'e mosu barak, husi aldeia 26 ne'e, entaun ninia fasilidade atu transporta lalais kauza sira-ne'e difikulta loos. Difikulta loos. Solusaun ne'ebé foti? Solusaun nafatin rekomenda ba governu, liuliu Ministériu Saúde, atu tau asuntu sira-ne'e rigorozu loos, para ita bele halo atendimentu públiku ba saúde ne'e, povu ne'e bele sente duni katak nia benefísiu ne'e ida-ne'e. Nia benefísiu ne'e ida-ne'e. Labele hein de'it katak wainhira kazu ne'e mosu tiha, ita-nia komunidade, ita-nia oan sira-ne'e mate tiha, mak foin ita foti asaun. Ne'e labele. Hanesan ohin ha'u dehan katak ema nia vida ne'e ne'e, só iha buat rua de'it mak bele salva. Primeiru, ba Hospital Guido Valadares, segundu, karik Maromak hakarak liu, nia bele. Ne'ebé ida-ne'e papél governu nian. Governu, Estadu ida-ne'e, para oinsá para atu bele kria lojístika ida ne'ebé forte, liuliu ba atendimentu médiku sira, doutór espesialista sira ba dengue ida-ne'e rasik, no mós ba transporte sira ne'ebé mak atu transporta ita-nia ki'ikoan sira ne'ebé mak ho kauza dengue. Tanba ita haree daudaun, iha ospitál, iha sentru sira mós fatin la sufisiente. Iha ka lae, durante ne'e, depois de be kazu dengue ne'e mosu ne'e, liuliu iha ita-boot nia suku laran ne'e, iha labarik ka komunidade ida ne'ebé afeta ba kazu dengue, maibé nia difisil atu hetan be transporte, hodi transporta nia ba iha sentru saúde, iha ka lae? Oinsá mak autoridade lokál bele be responde situasaun hanesan ne'e? Infelizmente, situasaun ida-ne'e ha'u seidauk hasoru. Infelizmente, situasaun ida-ne'e ha'u seidauk hasoru, entaun ha'u labele fó ha'u-nia klarifikasaun ba ida-ne'e. Maibé iha akontesimentu ida ne'ebé mak akontese iha ha'u-nia aldeia Nike, kauza ne'e mosu duni, no ki'ikoan ida-ne'e hakotu nia iis iha Hospital Guido Valadares. Mas depois de ha'u tenta atu husu informasaun husi doutór sira, husi Sentru Vera Cruz, husi Hospital Guido Valadares, hatete katak ida-ne'e la'ós akontese ba iha, la'ós kauza husi dengue. I ha'u fiar katak husi sentru no Hospital Guido Valadares, no sentru sira seluk atu bele tau asuntu ida-ne'e rigorozu, tanba ema nia vida. Depois labarik sira ne'ebé afeta ba kazu dengue ida-ne'e, sira ho idade, liuliu iha ita-nia suku laran, ho idade tinan hira? 10 anos, 11 anos, no 8 anos. Iha ha'u-nia aldeia Fuslam, sobriña ida, ne'e mós hanesan, nia kazu dengue, depois de baixa ospitál, aí agora daudaun nia saúde rekupera, i nia bele halimar hanesan labarik sira seluk. Asin, ohin be saida, mana xefe suku mós mensiona husi ita-nia be suku rasik iha 200 e tal kazu dengue ninian. Agora husi 200 e tal ne'e, na'in ida mak mate ne'e. Entaun restu ne'e hetan rekupera hotu. Klaru. Rekupera. Sin, restu ne'e hetan rekupera hotu. Depois karik daudaun ne'e balun iha hela be ospitál hetan simu hela tratamentu. Infelizmente, kona-ba ne'e ha'u labele fó deklarasaun, tanba ha'u seidauk simu informasaun husi na'in aldeia sira. Karik na'in aldeia sira hatete katak agora daudaun ita-nia ki'ikoan sira balu baixa ospitál. Tanba ha'u temi ninia kuantidade ne'ebé ohin ha'u dehan ho númeru, la'ós maioria sira bá hotu iha ospitál. Maibé sira-ne'e foin identifika husi kauza dengue. Foin identifika husi kauza dengue, hamutuk mak iha 372 kazu ne'e. Maibé la hatete katak dehan sira 300 resin ne'e mak agora iha hela ospitál, 300. Sin. Se agora daudaun sira ospitál. Infelizmente, só iha informasaun ida de'it, katak ida mak agora saúde rekupera. Sira só ha'u mensiona nia angka ne'e. Entaun dengue leve ho dengue grave. Sin. Nia informasaun ne'e la kategórika katak dehan ninia grave mak ida-ne'e, ou la grave mak ida-ne'e. Infelizmente, nia kauza husi dengue mak ida-ne'e. Identifika katak be, identifika husi nia númeru, sinál ne'e ba dengue mak ida-ne'e. Ne'e mak ho totál 300 e tal. Sin, ho totál 300 e tal. Oinsá ita-nia be sá, halo sosializasaun ne'ebé ita halo ne'e ne'e, será que ba iha komunidade nia uma, sai tama uma, ou ba iha be eskola sira, ou ba iha be konvida komunidade ba iha sede suku ka oinsá? Kuandu ami halo sosializasaun iha sede suku, infelizmente, distánsia aldeia sira dook. Entaun, komunidade sira la mai. Entaun, ami muda nia métodu ida-ne'e. Ami muda métodu ida-ne'e, i ha'u rasik hatete ba Sentru Saúde Comoro katak sosializasaun ne'e tenke to'o iha aldeia. Tenke to'o iha aldeia para bele dada sira-nia atensaun katak moras dengue ida-ne'e ne'e perigozu loos ba ita-nia saúde. Entaun, ami lori ida-ne'e, ami konsidera hanesan ami lori saúde públiku ida-ne'e ba hakbesik liu ba komunidade. Tanba ne'e ami lakohi atu halo sosializasaun iha sede suku, maibé lori liu sosializasaun ida-ne'e ba liu iha povu, para povu bele kontente katak dalan ida prevensaun ne'e. Ao mesmo tempo, iha eskola mós halo hanesan ne'e. Eskola hira mak ita-boot sira konsege be ba halo sosializasaun? Liuliu iha suku Bairru Pita laran. Ami iha Eskola, ami eskola hamutuk, kona-ba eskola, ami hamutuk iha 300 eskola, ne'e inklui eskola, ami sura hamutuk husi TK, SD, SMP. Infelizmente, sekundária la iha ami, ami pré-sekundária, pré-primária ho primária. Primária. Ne'ebé husi saúde agora halo hela sosializasaun ba iha komunidade. Etapa ba eskola, infelizmente, ha'u seidauk hetan informasaun. Maibé ami tenta esforsu para atu bele ko'alia ho Ministériu Saúde, liuliu sentru sira, para atu bele halo sosializasaun mós ba eskola. Tanba eskola mós ita konsidera fatin ida ne'ebé ke risku tanba kadeira, hariis-fatin, ninia koridór sira-ne'e mós ita konsidera. Fatin hirak ne'ebé, fatin hirak ne'ebé mak ita konsidera. Susuk bele susuk moris. Bele, sá? Bele moris iha ne'ebá. Bele tolun iha ne'ebá. Bele tolun iha ne'ebá, bele semo bá, semo mai, bele tata ita-nia oan sira. Sin, tanba ohin mós be saida ita ko'alia daudaun kona-ba sosializasaun ninian. Jeralmente iha ita-nia be suku laran, ita-nia komunidade maioria iha koñesimentu di'ak kona-ba saida maka moras dengue ne'e rasik. Hanesan ohin ha'u dehan, dengue la'ós foin mak sa'e agora. Sin. Desde ke kedas inísiu dengue ne'e mosu, entaun papél líder komunitáriu, papél Ministériu Saúde, papél ba sentru sira hotu, koko atu hafanu ona komunidade sira iha sosializasaun ba moras susuk Aedes aegypti ne'e rasik. Pelumenus ha'u bele dehan katak sira iha koñesimentu báziku ida kona-ba susuk ida-ne'e. Sira iha koñesimentu. Agora daudaun mós Ministériu Saúde servisu ona ho parseria MENSAS hodi fahe ona susuk ida ne'ebé maka agora bele be prodús oan primeiru etapa namora lai, depois namora hotu, oan hotu, foin oan ne'e beraksi para bele hamenus susuk dengue ne'e iha Timor-Leste. Entaun suku Bairru Peti rasik mós iha be programa ida susuk Wolbachia? Susuk, Wolbachia. Sin, sin. Agora daudaun ami iha ona etapa husik ona susuk Wolbachia ne'e. Wolbachia. Wolbachia ne'e. Ne'ebé agora perkore ona aldeia hotu ona, só ke nia tempu ne'e mak presiza naruk. Antes susuk Wolbachia ne'e ninia be forsa ka, ou nia pezu ne'e atu bele maka'as para atu tata, susuk dengue ne'e tata ita la moras, maibé infelizmente iha prosesu nia laran ne'e, susuk komunidade barak liu kestiona. Depois de husik susuk Wolbachia, susuk ne'e la menus, susuk ne'e aumenta barak tan de'it. Susuk ne'e aumenta barak tan. Entaun ne'e husi faze ida, prosesu ida husi susuk Wolbachia ne'e rasik. Ninia métodu, só ke ninia produsaun ka, ou ninia servisu ne'e mak seidauk bele tanba nia foin maka iha etapa ida ema dehan namora, namora kaben, kaben hotu fó oan. Sin, signifika katak ho programa ida susuk Wolbachia ne'e ne'e, tuir autoridade lokál ninia perspetiva katak ita tarde implementa programa ida-ne'e, hodi hamate susuk, hodi han fali susuk sira ne'ebé lori be moras dengue ne'e, ka oinsá? Se tuir ha'u-nia perspetiva, ha'u bele dehan katak ita tarde. Be ita tarde. La signifika ita tarde, ita tenke pesimis ho situasaun ida tarde. Estadu ho governu nafatin iha devér buka meius oinsá para atu bele halo prevensaun. Para nia bele trata nia povu ida-ne'e ho dignu, liuliu kestaun saúde nian. Entaun, agora daudaun ita iha etapa ida prosesu husik susuk Wolbachia. Ne'ebé ba ha'u katak espera tinan oin mai, no ami tau fiar ba iha programa ida-ne'e katak sei la mosu, la'ós infelizmente la mosu liu, maibé bele minimiza katak iha tinan oin mai moras dengue sei la iha. Ita bele minimiza. Ha'u labele tau garante katak dehan, prometidu katak dehan, oh, sertu kedas katak moras dengue 100% la iha. Maibé ha'u konsidera katak bele minimiza iha tinan oin katak moras dengue sei menus. Se nia di'ak, se nia la iha di'ak liután. Tanba susuk Wolbachia ne'e ke di'ak tebes, tanba nia iha antivírus ida ne'ebé ke bele halo prevensaun ba susuk dengue. Mezmu susuk dengue ne'e iha, maibé wainhira susuk dengue ne'e tata ita, ita sei la kona moras dengue ne'e rasik. Tanba ne'e ha'u dehan katak ha'u la pesimis, maibé ha'u tau esperansa, ha'u optimis, ha'u tau esperansa katak susuk Wolbachia sei prevene no sei minimiza iha tinan oin mai, kuandu wainhira susuk dengue tata ita, ita sei la moras. Tuir ita-boot ninia nafatin perspetiva, ita haree katak be programa susuk Wolbachia ne'e hanesan projetu ida? Klaru, Ha'u-nia perspetiva, konsidera katak la iha programa ida ke la iha projetu. Klaru katak buat hotu iha projetu. Tanba nia parseria sira servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. A não ser ne'e programa Ministériu Saúde nian rasik. Maibé kuandu liuhusi parseria seluk ho NGO, ha'u konsidera ne'e projetu. Ita kompara, tanba ohin be mana xefe suku mós be ko'alia ona katak kazu dengue ne'e la'ós buat foun ida. Depois susuk ida be susuk Aedes aegypti ne'e la'ós be buat foun ida. Globalmente, i nune'e mós iha Timor-Leste. Ita halo komparasaun tinan-tinan antes no tinan ida-ne'e. Ne'e ninia be kauza prinsipál ne'e saida? Tanba saida maka kazu dengue tinan ida-ne'e mosu ho volume ne'ebé maka'as? Se ita-boot husu mai ha'u líder, ha'u husu fali ba governu ho estadu. Tanba saida mak buat ne'e tenke aas? Hanesan autoridade lokál ida, ita ninia be. Hanesan líder komunitáriu, nafatin ha'u dehan katak prosesu hotu-hotu, buat hotu-hotu iha ita-nia rai ida-ne'e. Se ita konsidera ne'e hanesan projetu, klaru katak buat ne'e tenke mosu mai. Se ita konsidera katak buat ne'e tenke halo prevensaun, no ne'e bem komún ba povu nia di'ak, ita tenke halakon. Ita tenke halakon. Tanba ita labele konsidera katak povu nia vida ne'e sai hanesan repechadu ida, ne'e labele. Labele. Tanba iha povu, iha governu ho estadu. Ha'u la dehan governu la di'ak. Infelizmente, ha'u dehan governu tenke tau kestaun rigorozu ba situasaun sira hanesan ne'e. Tanba ami xefe de suku sira-ne'e, ninia servisu ne'e mak mobiliza, organiza. Ami la iha kompeténsia atu ko'alia nivel altu. Maibé, ami fó krítika, era krítika konstrutivu nian. Para atu bele haree kestaun sira ne'ebé mak ita bele kontribui ba povu nia di'ak. Povu nia di'ak. Liuliu, ita kompara iha tinan kotuk, desde ke inísiu ita ukun-an iha 2002, ita la hetan moras, ita la koñese buat ida naran dengue. Dengue. Ita só hatene de'it susuk, gafañotu, barata, lalar, sira-ne'e ita koñese. Mas depois de ita ukun-an, mais de 20 anos, komesa ona buat sira-ne'e mosu mai. Wolbachia komesa mosu mai ona. Susuk Aedes aegypti mós komesa mosu mai ona. Entaun, buat sira-ne'e ho termus ida aas. Entaun, halo ita-nia povu sira-ne'e ladún koñese di'ak. Maibé, depois de buat sira situasaun hirak ne'e mosu, entaun governu komesa halo ona nia papél. Nia papél katak halo ona sosializasaun, katak ida-ne'e labele, ida-ne'e bele, ne'e papél governu nian. Ne'ebé ha'u husu ba parte autoridade sira kompetente, mai ita hamutuk servisu ho líder komunitáriu sira, sosiedade sira, tanba saúde ne'e saúde públiku. La'ós saúde pesoál nian, la'ós saúde membru governu nian, la'ós saúde parseria sira, maibé saúde públiku nian. Ne'ebé ita tenke tau kestaun sira ne'ebé ita sente katak rigorozu, ida-ne'e bem komún, ita labele konsidera hanesan buat halimar ou ne'e projetu baibain, ne'e labele. Assim, iha ka lae durante ne'e iha be suku laran suku Bairru Pite rasik, ita-boot sira halo servisu hamutuk ho ONG balu ne'ebé iha ita-boot sira-nia suku laran, hodi kontribui ba halo, tantu iha sosializasaun, nune'e mós halo be prevensaun kona-ba oinsá mak kombate moras dengue ida-ne'e rasik. Karik iha ONG balu ne'ebé servisu hamutuk ho suku. Infelizmente, iha suku ne'e sempre iha parseria sé de'it. Parseria sé de'it. Liuliu kona-ba, ko'alia kona-ba aspetu dezenvolvimentu, aspetu infraestrutura, aspetu sosiál, aspetu ekonomia, aspetu saúde. Ami agora daudaun servisu hela ho foin-sa'e sira, foin-sa'e, juventude hadomi natureza. Horisehik, infelizmente, sira halo hela limpeza jerál iha koridór sede suku nia oin, ao mesmo tempo iha mota Bebora nian, husi ida-ne'e lori mai. Ne'ebé ami, odamatan sede suku Bairru Pite nakloke, ba sé-sé de'it, mai ho voluntariamente ho fuan, katak ita hadomi ita-nia rai, ita hadomi ita-nia ambiente, hakarak Dili ne'e furak, ita tenke servisu. Ita tenke servisu tanba ita ko'alia ambiente, ne'e ita ko'alia mós ema nia konsiénsia. Se karik nia la iha konsiénsia, ita atu obriga mós labele. Se sente dehan katak rai ne'e ha'u-nian, suku ida-ne'e ha'u-nian, aldeia ida-ne'e ha'u-nian, ha'u labele ko'alia, maibé ha'u halo uluk asaun. Oinsá ho juventude be suku Bairru Pite rasik? Ami-nia esforsu, juventude Bairru Pite rasik mós esforsu, no halo programa hirak ne'ebé ami atu implementa. Agora daudaun ami iha hela planu ba futuru katak ami sei halo sosializasaun kona-ba espasu públiku. Espasu públiku mós sai mós hanesan impaktu ida ba iha dengue. Tanba kareta sira-ne'e para, kareta aat sira-ne'e para hela de'it liur, entaun taka saluran sira-ne'e, entaun Ami planu hela katak tinan ida-ne'e laran ami sei konvida Sekretáriu Estadu Toponímia para atu bele halo hela sosializasaun kona-ba espasu públiku. Sin, tanba ita hatene katak suku Perpétua hanesan suku ida ke ita bele dehan populasaun. Ai, ami-nia populasaun rabat malu liu. Rabat malu liu. Entaun ninia ita bele dehan be habitante ou kakás sira ne'ebé mak hela, liuliu ba sira ne'ebé perumah. Ne'e ita sente hanesan katak atu hetan de'it loro-matan ne'e, sira só loke janela karik. Atu dehan loro-matan atu tama direta ne'e, ne'e ha'u hanoin laiha tanba hotu-hotu halo uma ne'ebé ke dignu, para sira bele hela, sira bele asegura ho sira-nia oan sira, udan no loro-matan la kona. Maibé infelizmente ita bele dehan katak loro-matan ida naturezamente, para bele tama ba iha de'it uma laran mós, ha'u hanoin difisil uitoan. Só de'it loke janela mak bele haree loro-matan. Ida-ne'e susar loos ita atu ko'alia. Iya, ne'e ida tan. Maibé ida fali mós suku Perpétua sempre kuandu bainhira tempu udan, bee sempre nalihun, bee sempre sa'e. Ida-ne'e oinsá? Karik mós ida-ne'e kauza prinsipál ida mós hodi bee susuk dengue ne'e bele bee sa'e ida. Klaru, ita dehan katak bee entupidu iha saluran sira-ne'e, ita dehan ne'e mós bee afeta hotu ba bee hakiak susuk dengue ne'e laran. Maibé, graças a Deus, agora daudaun obras komesa hadi'a ona. Obras komesa hadi'a ona husi plur nian mak sempre hetan hela de'it. Prosesu hotu-hotu ami la'o hotu. Tanba ne'e mak ami hakarak dehan, se ita hakarak hadi'a dezenvolvimentu, halo prevensaun ba situasaun hirak ne'e, ita tenke servisu. Laiha dalan seluk. Se ida-ne'e ba dezenvolvimentu, ita tenke servisu. Tanba ha'u fiar katak even governu hasai povu ida atu halo dezenvolvimentu, pasti governu tenke trata ne'e ho di'ak. Governu estadu ne'e tenke trata. Liuhusi prosesu indemnizasaun. Prosesu indemnizasaun ne'e tenke trata. Karik mak sidadaun Bairru-Pité mak hetan afetasaun ba ne'e mak governu halo trata ita-boot sira liuhusi indemnizasaun ne'e mak la, ita-boot sira sente katak ida-ne'e la justu, sira suku odamatan nakloke, bele bá halo klarifikasaun, bele bá halo reverifikasaun, para ne'e ita-boot sira bele hetan direitu ba iha ita-boot sira-nia fatin refere. Sin, tanba be suku Bairru-Pité mós iha aldeia balun kona agora ne'e eviksaun. Atu dehan de'it katak Bairru-Pité, ami sei iha tan konstrusaun saúde militár nian iha aldeia Vitabá, no ami sei iha ona estrada alargamentu ida husi Palásiu Prezidente nia sa'e ba loja. Ami sei iha alargamentu estrada husi semináriu nian ba to'o Hemanleu, ami sei iha alargamentu. Entaun programa dezenvolvimentu suku Bairru-Pité agora la'o di'ak. Graças a Deus, ho governu da-siak ida-ne'e bele tau prioridades ba kestaun hirak. Oke, ita ko'alia fila fali kona-ba maneira atu halo kombate liuliu ba fumigasaun nian, tanba ohin mós mensiona katak fumigasaun, tanba ita mós hatene katak daudaun ne'e ai-moruk ba fumigasaun ne'e sei be stock out hela. Sin. Agora, iha suku Bairru-Pité rasik ninia schedule ida atu halo fumigasaun semana, fulan, ou loron? Ami semana. Tanba ami iha planu kalendáriu fiksu ba limpeza jerál. Ami, infelizmente, ami soe iha enkontru Konsellu de Suku, hakarak tuir duni governu nia programa katak sesta-feira limpeza. Mas, infelizmente, populasaun Bairru-Pité, maioria funsionáriu públiku. Sin. Maioria NGO, instituisaun PNTL, F-FDTL, no sira seluk tan. Entaun, sira tenke fó sira-nia an ne'e ba prioridades ba iha sesta-feira be governu estadu ne'e organiza. Agora, ami fó fali oportunidade ba sira iha sábadu, ou sábadu ou domingu. Para sira bele hakat sai mai. Dala ruma, xefe aldeia sira avizu, populasaun sira balu ho kareta sai tiha. Sira la tau atensaun, no sira la tau prioridade katak sira hela iha aldeia ida-ne'e, iha ema ida mak lidera, iha ema ida organiza. Maibé depois de to'o la'o tiha, taka tiha odamatan, la sai mai limpeza. Depois sira rekere, ou la husu, tanba sira mak buat sira-ne'e la iha. Komunidade sira de'it mós, imi la iha de'it konsiénsia, oinsá para ami atu bele karrega an. Entaun ami meiu sira mak ne'e ami tenke bá dere imi-nia odamatan hela de'it. Dere odamatan to'o tenke avizu to'o varanda hun. Mai. Ami uitoan de'it mak sai mós, ami agradese ne'e tanba iha vontade di'ak atu kontribui. Ne'ebé ami nafatin mantein ami-nia kalendáriu fiksu, ami nafatin loke odamatan atu servisu nafatin ho Ministériu Saúde sira para atu haree kestaun. Assim, ita ko'alia fali, ne'e interesante uitoan. Tanba suku Bairupite iha ninia abitante ne'ebé maioria ema funsionáriu públiku, no mós tantu iha be área públiku ninian, no mós iha área be setór privadu ninian. Ha'u hakarak husu de'it, konforme dadus kazu dengue ne'ebé afeta iha suku Bairupite ne'e, maioria ne'e mai husi komunidade ne'ebé vulneravel liu, ou ema hirak ne'ebé ho kondisaun moris ne'e ne'e di'ak ninian, ka oinsá? Tanba ohin mensiona katak bainhira ita halo sosializasaun, ita atu halo be limpeza jerál, maibé sira ne'ebé ho level moris saida ne'e sira ignora uitoan. Ne'e oinsá? Susuk dengue ne'e la mai tatan, la haree funsionáriu, nia la haree PNTL, nia la haree. Maibé mós estilu moris mós. Maibé nia la haree setór privadu. Even ó-nia kondisaun fatin ne'e la moos, nia mai tata, pasiénsia. Dalan ó tenke lori ba ospitál Guido Valadares. Ne'ebé, ha'u bele dehan ha'u la kategoria ba sé-sé. Ha'u la kategoria ba funsionáriu, ha'u la kategoria ba setór privadu sira. Maibé ha'u ko'alia em geral. Katak hotu-hotu tenke limpeza, tanba susuk nia mai nia la haree. Loos. Ó sé, no ha'u sé. Nia hatene, nia tata. Even ambiente ne'e, fo'er ne'e fornese nia atu horik ba di'ak, ita-nia oan sira mak sai ai-leba ba susuk ne'e. Mezmu ó riku mós, kuandu hamoos ó-nia fatin. Se ó la hamoos ó-nia fatin, se prezidente mak la hamoos nia fatin mós, se prezidente lori sobriña ki'ikoan sira ba, susuk dehan bem-vindo, ha'u bele tata kolega ninia be Sua Exelénsia Prezidente nia sobriña. Loos, ya. Entaun importante la halimar hamoos ambiente. Klaru, importante loos. Tanba ami enkontru ho saúde munisipál Dili, sira hatete katak susuk ne'e horik ne'e iha fatin uma laran ne'ebé ita loroloron halo atividade ba. Hariis-fatin iha uma laran, sala vizita, dapur, buat sira-ne'e susuk horik iha ne'ebá. Ao mesmo tempo iha koridór liur, ai-funan sira ne'ebé tau iha baju, roda sira ne'ebé mak husik hela, bee nalihun ba, susuk gosta moris iha buat ida-ne'e. Entaun ida-ne'e mak durante be autoridade lokál halo. Sin, ida-ne'e mak durante ne'e ami halo no partilla ba xefe aldeia sira, atu bele avizu no reforsa saúde munisipál sira-nia servisu. Ita-boot sira halo kontrolu ba iha be kada aldeia sira-ne'e ne'e? Klaru, ne'e xefe aldeia sira-nia servisu. Ha'u simu orientasaun mai, ha'u partilla ba sira. Se ha'u kontrola husi xefe suku. Ba ha'u tenke kontrola nafatin, atu kontrola sira nafatin. Se ha'u mak hand over sira-nia servisu, signifika katak povu ne'ebé hili sira-ne'e, ita la sente katak sira-nia prezensa ne'e iha. Oinsá ita haree kona-ba ita-nia be xefe aldeia sira-nia servisu durante ne'e? Atu dehan de'it ba nai aldeia sira, povu barak mós kestiona imi-nia servisu. Tanba dala ruma halo atendimentu públiku. Maibé povu sira mós hatene katak de vez em quando xefe aldeia sira avizu imi la mai. Ne'ebé sansaun ne'ebé mak aldeia balu foti, ne'e sansaun edukativu. Por ezemplu, ha'u fó ezemplu hanesan aldeia Samatana. Kuandu wainhira nia halo limpeza, nia avizu halo limpeza jerál, nia iha lista. Lista ba populasaun ne'ebé halo limpeza. Kuandu ó la mai limpeza, nia lori lista sira-ne'e mai, nia hatete katak xefe suku ida-ne'e ho naran sira-ne'e la halo limpeza. Iha aldeia ha'u sei la fó rekomendasaun ba nia, iha husu ita mós atu halo ida-ne'e. Ne'e sansaun ida, eh? Sansaun, ami tenke tau sansaun edukativu. Para hanorin ita oinsá para ita bele sente katak sentidu de pertense ne'e iha. Rasa memiliki ne'e tenke iha ba. Loos, loos. Se lae ita rasa memiliki ne'e la iha, loos, sente katak ha'u livre, ha'u bele halo buat hotu-hotu. Fó vontade ne'e labele. Ó bele livre, maibé loron ida ó presiza mak foin ita hasoru malu. Klaru, ita tenke hasoru malu iha minutu balu. Ha'u la fiar katak povu atu la hasoru xefe suku sira, xefe aldeia sira. Presiza deklarasaun. Maibé ami la hodi ida-ne'e atu halo presaun ba ita. Maibé ami muda katak ita tenke eduka malu hanesan ne'e. Maibé ami tenke tau mós fleksibilidade. Oke, ita ninia planu ba longu prazu ninian, atu susuk, atu kombate, ou atu hamenus, redús susuk dengue iha suku Bairupite. Ba longu prazu ha'u tau esperansa soe ha'u dehan ba projetu Wolbachia nian. Ha'u tau esperansa katak tinan oin mai, ita sei minimiza moras dengue ne'e. No ita-nia ki'ikoan sira sei la sai ai-leba ba moras sira. Mezmu ita bele dehan katak la hamoos uma laran, la'ós ki'ikoan sira-nia sala, maibé ita-nia sala. Loos. I segundu, ha'u nafatin tau konfiansa ba governu rasik ida-ne'e. Katak iha maneira barak no iha planu estratéjiku ne'ebé di'ak katak governu liuhusi parte saúde atu bele halo prevensaun ba parte saúde hotu-hotu. La'ós haree de'it ba moras dengue, maibé haree mós ba moras seluk-seluk. Loos, tanba kuandu wainhira nia hetan ona kauza ou nia hetan ona moras husi dengue, keta nia afeta mós ho moras seluk. Loos. Por ezemplu, nia kabun moras, isin manas hela, ou buat seluk tan, entaun bele mós afeta nia vida. Loos. Ne'ebé husu ba papél Ministériu Saúde nian, atu bele eleva ho responsabilidade di'ak ba iha ninia knaar tomak. Tanba iha Timor-Leste agora ne'e viral tebes ba papél Ministériu Saúde nian ne'ebé ke la halo. Maibé, loos, loos, hanesan líder komunitáriu, liman-ain governu nian, ami nafatin tau konfiansa ba governu da-siak ida-ne'e. No mós ba iha parte Ministériu Saúde liuliu ba Exelénsia Ministériu Saúde nian. Sin, tanba ohin mós mensiona kona-ba servisu hamutuk ho parte governu, liuhusi Ministériu Saúde, i nune'e mós liuhusi Servisu Saúde Munisípiu Dili ninian. Tanba ohin mós mensiona katak ai-moruk abate la iha. Se kuandu ai-moruk abate la iha, entaun meiu saida maka husi parte suku tenke bele halo para saida, além de ida susuk Wolbachia ne'e rasik. Tanba mós iha be, iha ai-moruk tradisionál ida ke bele be, saida, ha'u la hatene durante ne'e husi xefe suku be Bairru Pité ida-ne'e iha ka lae. Secara médiku ha'u labele dehan ai-moruk tradisionál ne'e forte tanba médiku la iha deklarasaun no fundamentál, bazeia ba be legál balu hatete katak ai-moruk tradisionál bele kura dengue. Ne'e ha'u labele dehan. Infelizmente ha'u la'ós ema médiku. Loos. Maibé ha'u mós hanesan liman-ain, pratikamente iha terrenu. Pratikamente ha'u seidauk haree. Entaun ha'u labele ko'alia. Só sira ha'u ko'alia tiha ba, balu ba dehan, oh, xefe suku Bairru Pité horibainhira entrevista mak hatete hanesan ne'e, hanesan ne'e, balu. Ha'u lakohi tanba ne'e, ne'e sei virál fali. Ou sei virál fali. Entaun ha'u konsidera katak nafatin ha'u fó kompeténsia tomak ba Ministériu Saúde. Só Ministériu Saúde de'it mak iha podér tomak atu bele halo prevensaun ba iha moras dengue ne'e. Agora, kona-ba ai-moruk la iha, i ne'e ha'u mós ko'alia duni katak ami-nia servisu ne'e mak lei ne'e fó dalan ou lei suku ne'e fó dalan ba ami mak ne'e mobiliza, organiza, tau matan no identifikasaun. Maibé kona-ba atu halo ko'alia kona-ba ninia prevensaun ba ai-moruk, ami la iha kapasidade to'o iha ne'ebá. Loos. Tanba ne'e ami nafatin, sempre iha komunikasaun ba malu. Iha komunikasaun. Maibé ami iha ajuda mak ne'e. Ami oferese fatin, ami oferese komunidade, benvindu ba ita-boot sira mai para bele halo sosializasaun. Maibé ami nafatin rekomenda ba Ministériu Saúde katak tenke tenta no buka nafatin ai-moruk ida ne'ebé mak bele halo prevensaun. Liuliu ba rega susuk, no mós ai-moruk abate ne'ebé tau iha bee. Tanba dalan mak rua ne'e de'it. Além de limpeza jerál, tenke mai ho ai-moruk rua ne'e para bele duni nia sai. Tinan kotuk ba, tinan rua liu ba kotuk, stok la hotu. Entaun, kuandu wainhira ami identifika iha kauza iha aldeia balu, ami via telefone ou ami rekomenda karta ida ba Ministériu Saúde mai kedas ho kareta. I sira mai kedas ho to'o avizu kedas. Maibé iha tinan ida-ne'e laran, ha'u la hatene, ninia fallansu nia saida, nia saida mak la iha, ha'u la hatene. Ha'u dezeju loos katak governu tenke tun mai, liuliu parte saúde, tenke mai rega duni susuk ne'e, no tau duni abate ne'e, ai-moruk bee ne'e. Só ida-ne'e mak halo prevensaun. Iya, hafoin tebes saida, suku Bairru Pité afeta ba kazu dengue ida-ne'e, husi Ministériu Saúde ka Servisu Saúde Munisípiu Dili halo ona fumigasaun dala hira? Tanba hanesan ohin dehan katak ai-moruk la sufisiente ka, ai-moruk stock out. Iha dengue, iha aldeia Niken sira halo dala ida de'it. Dala ida de'it. Depois de be. Rega dala ida de'it. Mai rega susuk ne'e dala ida. Depois de ne'e bate la iha ona. Tanba só ita dehan ne'e, nia stock ne'e hotu. Karik sira mós iha alternativa seluk ne'ebé husi parte governu be fó ba ita-boot sira. Oh, temporariamente komu ita-nia ai-moruk la iha, entaun suku tenke halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Hanesan ohin dehan be halo limpeza jerál, depois konsiénsia ita-nia komunidade oinsá mak bele sira hatene, bele prevene an, evita an, atu susuk ne'e labele tata. Sin, iha kala regra prinsipál ida ne'ebé ita-nia komunidade bele halo tuir, ezemplu, depois susuk ne'e, karik iha koñesimentu husi autoridade lokál ninian, katak susuk Aedes aegypti ninian, nia tata ita ne'e iha sá oras. No komunidade tenke halo oinsá? Sosializasaun ne'e la hotu. La hotu husi parte saúde ne'e hatete katak nia taka, nia tata ita husi oras ida-ne'e. No nia prevensaun ne'e kuandu nia mosu ona sintoma sira hanesan isin manas, liu ona loron rua ou loron tolu, liu loron ida maka'as liu. inus raan, ulfatuk foti labele, dalan mak tenke lori ona ba ospitál. Labele halo hein fali hula buah malus, hanesan ohin tradisionál ne'e labele. Nia dalan ne'e. Infelizmente, komunidade iha basic ida-ne'e. Ne'ebé komunidade sira kuandu haree sira-nia oan isin manas, loron ida maka sira kompras la tun, dalan mak sira lori ba ospitál. Loos. Dalan sira lori ba ospitál. Ne'e, papél saúde nian, ko'alia hotu ona ba. Tanba sira mak iha bekal, artinya koñesimentu kle'an ne'e, ba ida-ne'e. Loos. Agora ami hanesan hafahe hatutan de'it. Loos. Ami labele ko'alia, tanba sira-nia termu saúde ne'e boot liu. Tékniku. Lia tékniku ne'e, linguajen ne'e boot liu. Entaun ami só hatete de'it katak dehan, fo'er ne'e mosu ne'e iha bee dalan, iha bee bazu, iha ne'e. Kuandu nia tata ita, nia la tata, nia tata ita, ita tenke bá lalais ospitál. Tata ita mak ohin kalan ita isin manas, tenke bá lalais ospitál. Ida-ne'e mak ami halo ami-nia papél de sosializasaun ba komunidade. Ya. I tanba ita mós be, sira ita-nia Prezidente Repúblika, nia mós iha ona komunikasaun ida husi Governu Japaun ninian, kona-ba vasina ba dengue ninian. Ida-ne'e oinsá? Ha'u seidauk rona, karik, karik. Karik iha, se ida-ne'e mak dalan di'ak ba para atu halo prevensaun, ami prontu atu koopera. Maibé tenke ho dalan ida ne'ebé ke di'ak, labele konsideradu katak tanba uluk ita iha sá, vasina ba COVID nian, ita povu hotu-hotu ta'uk mate, bá vasina hotu. Agora, ikus tan prezidente iha planu di'ak tan, hakarak bolu tan nasaun sira liur mai para atu halo vasina tan ba iha dengue nian. Maibé ha'u husu katak ita haree lai nia prosesu ida husik susuk Wolbachia ne'e lai. Wolbachia ne'e ninia servisu ne'e, ita haree iha tinan ida, tinan rua, mak dengue ne'e la iha ona, di'ak liu vaksin ne'e mós labele la'o. Tanba ne'e ita presiza halo, sá, presiza be verifika didi'ak, verifika didi'ak. Ninia be originalidade, originalidade mais ne'ebé. Labele sai kelinci para labele, labele, tanba vaksin ne'e mós ita bele konsidera be, komu ta'uk mate de'it, ita povu fó nia isin ba vaksin. Ikus, buat ne'e konsideradu hanesan hela projetu ida. Tanba ne'e mak ami hakarak husu ba Exelénsia sua Prezidente, povu ne'e hakarak tuir de'it, saida mak Estadu governu hakarak. Prinsipalmente, tenke fahe buat ne'ebé ke povu la hatene ne'e tenke hatene. Katak ha'u vaksin ne'e ba halo saida, agora daudaun ita prosesu Wolbachia hela, agora derrepente vaksin mai tama tan. Ne'e ami tenke hatene ninia be legalmente, se tira nia prosesu tomak ne'e ami tenke hatene. Sin, tanba konforme deklarasaun husi prezidente, liuhusi notísia ne'ebé ami-nian, ami fó sai ba katak susuk dengue, ka be moras dengue Timor-Leste ne'e, ne'e labele kontrola. Labele kontrola. Entaun, husi parte Prezidente Repúblika rasik mós iha ona kontaktu ida ho parte governu Japaun ninian, oinsá maka bele ajuda ba vasina dengue ne'e rasik. Karik kuandu be vasinasaun ida-ne'e mosu karik, to'o mai karik, klaru ke suku Bairru Pite prontu atu bele vasina ninia populasaun sira. Loos ka lae? Tanba ha'u hatene katak hanesan autoridade lokál, hanesan xefe suku, nia hakarak ninia komunidade moris saudavel. Loos ka lae? Loos. Oke, loloos ne'e perguntas be saida ona maibé ita-nia na'i xefe suku hatán hotu tiha ona. Ba mensajen ikus ninian, ita-boot hakarak ko'alia saida ba ita-nia, primeiru ba ita-nia komunidade sira, segundu ba ita-nia governu liuhusi Ministériu Saúde, tanba liga ho ai-moruk abate mós be menus hela, inklui mós ba ai-moruk fumigasaun ninian ne'ebé mós agora stock out hela. Por favór. Ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia populasaun Bairru Pite tomak. Saúde ne'e saúde públiku ba ita hotu. Ne'ebé mai ita servisu hamutuk, halo limpeza jerál, liuliu limpeza ita-nia uma laran, hadi'a ita-nia uma laran, no sai tiha ba liur. I husu mós ba komunidade Bairru Pite atu konsidera netik to'an ne'ebé xefe aldeia sira avizu. Hakat sai mai fó netik imi-nia an tomak ba iha limpeza ida-ne'e. Mezmu ita limpeza ne'e la to'o oras 3, oras 4, pelumenus ita bele kontribui, no ita bele hatete katak iha sentidu de pertense ba suku ida-ne'e, no ba rai ida-ne'e. I segundu, ha'u-nia mensajen ba parte governu da-siak ida-ne'e, no estadu ida-ne'e, liuliu parte saúde nian, xefe de suku no povu sira-nia servisu mak hamoos de'it. Maibé tenke mós iha ai-moruk ida ne'ebé para atu bele garante vida moris povu ida-ne'e nian. Tanba ne'e ha'u husu ba Ministériu Saúde atu servisu no esforsu an maka'as hodi bele tau ai-moruk ou Stock ne'e tenke iha fila fali para ita bele la'o tuir, para ita bele halo prevene ba moras dengue ne'e. Liuliu ba ai-moruk abate ho ai-moruk fumegas hodi rega susuk ne'e. Ne'ebé ha'u-nia mensajen ikus liu, ami iha suku laran la tuur nonook, maibé ami mós labele servisu mesak. Ha'u husu ba Governu Sentrál, Ministériu Saúde no Saneamentu, mai ita kria servisu hamutuk ne'ebé forte, no lori liuliu governu, lori tékniku no ekipamentu mai iha suku, lori forsa komunidade, fó forsa ba komunidade. Se ita la iha koordenasaun, ita sei gastu enerjia, maibé moras dengue sei nafatin kontrola iha ita-nia moris. Ita-nia vida folin boot liu fali balde bee ida, ne'ebé ita lakohi fakar. Ita-nia vida folin boot liu fali lixu ruma ne'ebé ita iha. Hodi naran suku Bairru-Pité, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu mai kria bairru ne'ebé moos, hadi'a ita-nia oan sira bele moris naruk. Prevene ohin, ita labele tanis aban. Obrigada. Di'ak, mensajen ne'ebé furak. Ha'u hatene ne'ebé prepara antes tiha ona para be oinsá maka bele konvida ita-nia komunidade sira atu nafatin kuidadu an, prevene an, evita an, atu nafatin moris iha ambiente ne'ebé moos, saudavel, hodi ita mós bele kontinua kontribui ba iha dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian, liuliu prinsipalmente iha suku Bairru-Pité ninian, inklui mós ba governu. Obrigada, Na'i Xefe Suku. Obrigada mós ba ita-boot sira bele konvida ha'u mai, priviléjiu loos. Ya. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál. Ita hatene katak kazu dengue daudaun ne'e sai maka'as, kuaze rihun ida resin, 700 resin tiha ona. Husi kazu ida-ne'e, husi númeru ne'ebé iha, iha ona na'in haat ou na'in hira ne'ebé la konvida ona. Espera katak ita-nia governu labele be nonook de'it ho situasaun ne'ebé daudaun ne'e ita enfrenta hela. Tanba ita mós hatene katak daudaun ne'e ai-moruk fumigasaun, inklui mós ai-moruk abate ne'ebé menus hela. Espera katak iha tempu besik ne'e ita-nia governu bele responde ona, bele rezolve ona, tanba fumigasaun ho abate ida-ne'e hanesan dalan prinsipál ne'ebé governu tenke halo ba ita-nia komunidade sira. I nune'e mós ba komunidade sira atu nafatin moris iha ambiente ne'ebé moos, hamoos ita-nia uma tati sira, hamoos ita-nia uma laran, i roupa sira ne'ebé karik ita tara arbiru, oinsá maka ita bele halo hotu, ita bele hikas, hodi tau iha nia fatin ne'ebé ho rápidu, nune'e susek labele mai hobur ka susek bele be moris iha ne'ebá, hodi bele lori moris fali ba ita. I karik ba ema boot ladún saida, maibé ita-nia oan ki'ikoan sira ida risku tebes ba sira. Nune'e mós ba ai-funan vazu sira ne'ebé iha, tenke hamoos troka bee, no mós ba pneu aat sira, i mós ba botir aat sira ne'ebé karik ita soe arbiru, hodi bele susuk tolun, nune'e mós ita bele hakoi hotu, no ita hotu-hotu bele evita ita-nia an, prevene ita-nia an husi moras dengue. Tanba moras dengue la'ós moras ne'ebé atu lori mate ba ita, maibé moras dengue ita bele kura. Liuhusi ita ida-idak nia pratika moris loroloron nian. Di'ak, hamutuk ho ha'u Lita Ziblita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in. Obrigada.